Araju d ṣṣber. Ɛyiɣ deg raju, ɛyiɣ deg ṣṣber. Ɛyiɣ ṣebreɣ aṭas ayagi i ssutreɣ i Sidi Ṛebbi di tẓallit, ur yi-d-yerri ara, ur yi-d-yefki ara tifrat. Ɛyiɣ ttrajuɣ tuɣalin-ines. Ɛyiɣ ttrajuɣ acrik n tudert-iw i yi-ihegga. Ṣebreɣ, ṣebreɣ, ur ḥliɣ seg lehlak-iw. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. D tidet ad teɛyuḍ a gma, a weltma. Axaṭer mačči s liman kan weḥd-s ad d-teṭṭfeḍ ayen i tessutreḍ i Sidi Ṛebbi. Lameɛna s liman akk d ṣṣber. Ḥess-iyi-d mliḥ. Ṣṣber mačči d araju kan. Lameɛna liḥala-nni ara tiliḍ akken asma ad trajuḍ tiririt i tẓallit-ik. Ad k-d-fkeɣ lemtel. Yiwen wergaz sawlen-as-d i tmurt ibeɛden i wakken ad ixdem. Ababat-nni yenna-yas i mmi-s: "Atan ad ruḥeɣ, lameɛna asma d-uɣaleɣ ad ak-d-awiɣ rrezg d ameqqran, ad ak-d-awiɣ tukci yelhan, ad ak-d-awiɣ akadu ifazen." Argaz-nni iruḥ. Ɛeddan wussan, ɛeddan lechur, ɛeddan lesnin, ababat-nni ur d-yeqqil ara, iɛeṭṭel. Lameɛna aqcic-nni mazal-it kan akken yettraǧu tuɣalin n baba-s s lḥir akked lferḥ. Yettmuqul kan ar wayen i s-d-yewwi akken baba-s, rrezg-nni i t-iprumi akken d akken ad s-t-id-yawi. Yettraǧu di lehna, yella di lehna, di lferḥ, yumen d akken baba-s ad d-yuɣal, yerna ad t-ibarek, ad s-d-yawi tukci yelhan. Ass-agi, taqsiṭ-agi teɛna-yaɣ am ayendin, nekkni yellan d arraw n Sidi Ṛebbi. Imi ad iqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg Yuḥenna 14:14: "Ma tessutrem kra s yisem-iw, ad t-xedmeɣ." Ass-a Sidi Ṛebbi ad ak-d-iqqar: "Ma tessutrem lḥaǧa s yisem-iw, teẓẓullem-iyi-d di tẓallit, tdumundem-iyi-d leḥwayeǧ, ad akent-id-xedmeɣ." Ass-agi kečč a gma, a weltma, muqel tudert-ik asma tessutreḍ i Sidi Ṛebbi lḥaǧa. Ɣas ya tɛeṭṭel tiririt n tẓallit-ik, ayen i tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, est-ce que ad tiliḍ am uqcic-agi yettraǧun baba-s s lḥir akked lferḥ akked lehna i yella, neɣ ad tiliḍ win yettcektayen, ad s-teqqareḍ imaren cciṭan ad d-ikcem ad ilɛeb deg ixemmimen-ik, ad as-teqqareḍ Sidi Ṛebbi yettu-yi, Sidi Ṛebbi ur d-ittmuqul ara ar ɣur-i, Sidi Ṛebbi iqbel-asen-d i wiyaḍ, nekki ur yi-d-iqbel ara. Sidi Ṛebbi ur d-iṭalay ara ar ɣur-i, ur d-yerri ara ddehn-is ar ɣur-i. Ad txedmeḍ akka, ad k-ikcem ccek d uxemmem, ad k-id-iwet uɛdaw ar ixemmimen. Ad k-irwi merra tamuɣli-ik amek ad tettmuquleḍ Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, a gma, ɣef wayagi i d-nniɣ ṣṣber mačči d araju kan, lameɛna liḥala-nni ara tiliḍ akken asma ad trajuḍ tiririt i tẓallit-ik. Ɣef wayagi ili-k di lehna, asma ara tettrajuḍ ili-k di ṣṣber, di lehna, axaṭer tamneḍ d akken Sidi Ṛebbi ayen i tessutreḍ ad ak-t-id-iqbel, axaṭer akka i d-yenna deg Yuḥenna 14:14: "Ma tessutremt kra s yisem-iw, ad ak-t-id-xedmeɣ." Des fois, ay atmaten, yella d akken tessutreḍ i Sidi Ṛebbi lḥaǧa ur k-tt-id-iqbel ara. Aṭas n tɣawsiwin ilaq ad tissineḍ a gma, mačči tikkelt-agi ad t-id-iniɣ, lameɛna tikkelt nniḍen ad t-id-iniɣ, ad tfehmeḍ acḥal n leḥwayeǧ i yellan asma tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, des fois ur k-d-iqbel, des fois tɛeṭṭel tẓallit, des fois ur k-d-ittarra ara. Daɣen ilaq ad teẓreḍ a gma, ṣṣber d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg Ɣalaṭiya 5:22: "من ثمار الروح الصبر." Ṣṣber yella d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ɛeddan 4 snin di tudert-iw, nekk ur fhimeɣ ara taṣeddart-agi, ur fhimeɣ ara ayagi, ur fhimeɣ ara d akken ṣṣber yella sdaxel-iw. Lḥayat-iw merra n 4 snin, ssutureɣ-as i Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as: "Efk-iyi-d ṣṣber, efk-iyi-d ṣṣber, efk-iyi-d ṣṣber," axaṭer ttɛiciɣ deg les moments difficiles. Lameɛna yessebgen-iyi-d Sidi Ṛebbi, yesteɛlem-iyi Ṛṛuḥ Iqedsen d akken ṣṣber d lfakya-ines. Ɣef wayagi-nni tɛawed akk tmuɣli-w ar wayagi. Ɣef wayagi a gma, aṭas n tɣawsiwin i yellan deg tudert-nneɣ, i yellan d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen, nesɛa-tt daxel-aneɣ, ixuṣṣ kan ad tt-id-nsebgen, ad tt-nendeh. Amin. Yeɛni akken ad teqqar tṣeddart n Yeɛqub 5:7: "Ay atmaten, ṣebret ihi alamma yusa-d Ssid. Walit amek i yettraǧu ufellaḥ lɣella yelhan n wakal-is. Yettraǧu s ṣṣber melmi ara d-ɣlin ikefran n lexrif akked wid n tefsut." Taqsiṭ-agi, ay atmaten, tcuba tudert-nneɣ am ayendin. Ass-agi, afellaḥ-agi, asmi ad iẓẓu zzerriɛa deg wakal yelhan, mačči imir-nni kan zzerriɛa-nni ad d-tefk, ad imɣur u ad d-tefk lfakya. Lameɛna ad ɛeddin wussan fell-as, ad ɛeddin lechur i wakken ad d-temɣi, Ad d-mɣiɣ zzerriɛa-nni n amdan-akin alamma yeɣli-d ugeffur, i wakken ad d-tefk lfakya yelhan, lfakya yelhan deg lawan-is, deg lawan yelhan. Akken daɣen nekni ass-agi ttmettil ula afellaḥ-agi. Zzerriɛa-nni tettmettil taẓallit-nni ara tessutreḍ akken i Sidi Ṛebbi. Ass-agi asmi ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, ad tessutreḍ ad s-tefkeḍ zzerriɛa-nni. Zzerriɛa-nni yeɛni ayen i tessutreḍ i Sidi Ṛebbi. Ilaq ad teẓrem mačči mani kan ad tettwaqbal zzerriɛa-nni. Mani kan ara d-mɣi zzerriɛa-nni, lameɛna ad ɛeddin wussan, alamma yewwet-d ugeffur i wakken ad d-mɣi zzerriɛa-nni. Alamma yewwet-d ugeffur n ṛṛuḥ i wakken ad k-d-ifk Sidi Ṛebbi ayen i k-ihegga, wayen i tessutreḍ akken di tẓallit-nni. Ɣef wayagi, ṛaju a gma, a weltma. Acḥal i iruja ufellaḥ-nni i wakken ad d-tefk lɣella, i wakken ad d-tefk lfakya, akken daɣen ula d kečč asmi ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi, ṛaju, ṛaju i wakken ad tefɛel tzerraɛt-nni ad tessutreḍ akken i Sidi Ṛebbi, i wakken ad k-tt-id-yefk di lawan-is, di lawan yelhan. Amen. Tella yiwet n weltma-tneɣ, tenna-yi-d: "A weltma, ɛyiɣ, ssutreɣ-as i Sidi Ṛebbi di tẓallit ur yi-d-yettarra wara. Ɛyiɣ ttṛajuɣ, ur yi-d-yettarra, ur yi-d-yerri wara ar tura. Ɛeddan lesnin nekk d aṛaju." Nniɣ-as: "A weltma, s tidet ad tṛajuḍ, lameɛna ilaq ara ad teǧǧeḍ aɛdaw dagi ad kem-id-ikcem. Xaṭer di lawan-agi tettṛajuḍ akka, tessutreḍ-as i Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ara t-iqeblen, am d-iqbel. Lameɛna ṛaju lweqt n Sidi Ṛebbi, lweqt ugeffur n Sidi Ṛebbi, lweqt n ṛṛuḥ anda ixdem Sidi Ṛebbi leḥwayeǧ deg tudert-im, leḥwayeǧ i tessutreḍ. Axaṭer asmi ara tiliḍ akken di lawan-nni uṛaju, cciṭan ad d-iṛuḥ ad ilɛeb deg ixemmimen-im. Am d-iqqar Sidi Ṛebbi ur m-d-iqebbel ara kemmini. Sidi Ṛebbi ixeddem la différence. Sidi Ṛebbi am d-iqbel, iqbel-as-d i weltma Mina, kemmini yettu-kem, kemmini ur m-d-iqebbel ara. Sidi Ṛebbi ur kem-iḥmil ara. Après ad kem-ikcem ccek d uxemmem. Après ad tɛawdeḍ, même tamuɣli-m ad tbeddel, ad tettmuquleḍ Sidi Ṛebbi akken nniḍen, ad tekkseḍ akk asirem deg wayen i tessutreḍ. Lameɛna suter i baba-m, tṛajuḍ s lferḥ, s ṭṭmana, xaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel wid yettkalayen fell-as, wid yettarran tamuɣli-nsen ar ɣur-s, sɛan la confiance totale akked Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d akken i d-nniɣ deg Yuḥenna 14:14: "Ayen i tessutrem s yisem-iw, ad akent-id-qebleɣ, ad t-id-xedmeɣ, ad akent-id-fkeɣ." Ɣef wayagi ihi, suter-as kan i baba-k, ad tṛajuḍ. Ṛaju lweqt-nni ara k-d-ifk akken Sidi Ṛebbi. Ṛaju lfakya-nni ara d-ismiɣ akken Sidi Ṛebbi. Zzerriɛa-nni, ayen i tessutreḍ akken. Tṛajuḍ, xaṭer Sidi Ṛebbi fidèle. Sidi Ṛebbi ma tessutreḍ-as lḥaǧa ad k-tt-id-iqbel. Mačči d amdan i wakken ur k-d-ittak ara ayen i tessutreḍ. Amin. Ihi, sɛu a gma ṭṭmana, ili-k di lehna, ili-k di talwit, sɛu confiance akked Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi ara k-t-iqeblen, ad k-d-iqbel i wayen i tessutreḍ. Akka i d-yenna deg wawal-is: "Ar tura ur d-tessutrem acemma." Ihi, suter-as a gma, suter-as kan i baba-k. Tiẓalliwin-nneɣ sɛant azal d ameqqran a Sidi Ṛebbi, lameɛna ur teẓriḍ ara lawan ara k-d-iqbel Sidi Ṛebbi. Imi Sidi Ṛebbi i yeẓran lweqt yelhan ara k-issefṛeḥ, ara k-d-ifk ayen i tessutreḍ. Amen.